Willkomme bei Auto Review X, hüt nemmed mir üs extra viel Ziet für is SUV, wo im Alltag e extrem wichtige Rolle spielt und 2026 no reifer, moderner und intelligenter wird, isch de neue Hyundai Tucson. Das isch is Auto, wo nid mit Übertriebung Versprecht chunt, sondern mit em durchdacht Konzept, wo mer bei jeder Fahrt spürt. De Tucson isch für Lüt gemacht, wo e zuverlässigs, komfortables und modernes Fahrzeug wend, wo sich perfekt is täglich Liebe integriert. Schon die erste Eindruck vom 2026 Hyundai Tucson zeigt, wie konsequent Hyundai seine Designsprache weiterentwickelt hat. Die Front wirkt futuristisch, aber immer noch harmonisch. De markante Kühlergrill verschmilzt fast mit der LED Tagfahrlicht, was dem Auto e sehr moderne und hochwertige Optik gibt. Je nach Licht wirkt die Luche fast unsichtbar oder extrem präsent, und genau das gibt dem Tucson seine spezielle Identität. Das Auto will nich schockiere, es will überzeuge, und das macht es sehr gut. Die Seitenlinie isch dynamisch und mit scharfe Kante und klar definierte Fläche. Die Dachlinie fällt leicht ab und gibt dem SUV e sportliche Note, ohne de Komfort oder de Platz z opfere. Am Heck setzt Hyundai uf e moderne Lichtsignatur, wo de Tucson von hinten sofort erkennbar macht. Alles wirkt durchdacht, stimmig und sehr zeitgemäß. Das isch is Design, wo in paar Jahr no frisch ausgeht. Wenn mer i de Innenraum eisteigt, merkt mer sofort, dass de 2026 Tucson en grosse Schritt nach vorn gemacht hat. De Innenraum isch offen, luftig und sehr aufgeräumt. Hyundai hat viel Wert auf Ergonomie und benutzerfreundlich gelegt. Die Material fühlt sich hochwertig a, die Oberflächen sind weich, die Verarbeitung isch präzise. Da klappert nut, da wirkt alles stabil und langlebig. Die Sitze sind sehr bequem und unterstützt de Körper gut, egal ob auf Kurzstrecke oder auf lange Reise. Auch nach mehrerer Stunden hinter dem Lenkrad fühlt mer sich no entspannt. Hinde hesch viel Platz für Passagiere und auch grössere Leute sitzt bequem. Das macht die Tucson zu em echt Familienauto. Der Kofferraum bietet viel Ladevolumen und isch sehr flexibel. Ob Kinderwagen, Einkäufe, Sportausrüstung oder Gepäck für de Urlaub, alles findet Platz. Technolog isch die 2026 Hyundai Tucson absolut im Jahr 2026 auch. De digitale Cockpit Bereich mit gross Displays isch übersichtlich und modern. Alle Informationen sind klar ablesbar, die Menüführung isch logisch und intuitiv. Smartphone Integration funktioniert problemlos, egal ob Apple CarPlay oder Android Auto, Navigation, Musik, Telefon. Alles isch schnell erreichbar und reagiert flüssig. Auch bei der Assistenzsystem zeigt die Tucson seine Stärke. Die Sicherheitssysteme arbeiten ruhig im Hintergrund und greifen nur dann ein, wenn es wirklich nötig isch. Spurhalteassistent, Abstandsregelton, Notbremsassistent, Totwinkelwarnung. Das alles gibt dir e beruhigendes Gefühl, vor allem im dichten Verkehr oder auf langer Strecke. Das Auto passt auf di auf, ohne dass es dich bevormundet. Und deshalb setzt Hyundai bei der 2026er Tucson Generation klar auf Effizienz und Nachhaltigkeit. Je nach Markt und Version stehen moderne Benzinmotoren, Hybrid und Plug-in Hybrid Variante zur Verfügung. Die Hybrid-Systeme sind sehr fein abgestimmt. Im Stadtverkehr fährt die Tucson oft leise und effizient, teilweise elektrisch, was nich nur Benzin spart, sondern auch s Fahrgefühl ruhiger macht. Auf der Autobahn isch genug Kraft da, um sicher z überhole und entspannt mitzuschwimmen. S Fahrgefühl vom Tucson isch sehr ausgewogen. Die Lenkung isch leichtgängig, aber präzise. S Fahrwerk isch komfortabel, schluckt Unebheit sehr gut und sorgt trotzdem Für e stabile Lage i Kurve. Das Auto fühlt sich sicher an, nie nervös, nie unsicher. Genau das macht es so angenehm für den Alltag. Egal ob Pendlerverkehr, Wochenendausflug oder lange Ferienfahrt. Die Tucson passt sicher dort in der Stadt zeigt die 2026 Hyundai Tucson seine praktische Seite, die Übersicht isch guet. Die Kamerasysteme helfe bim Parkiere. Und trotz seiner SUV-Grösse lässt sich s Auto sehr entspannt manövriere. Auf dem Land oder i de Berge profitiert mer vom optionalen Allradantrieb, wo vor allem bei Schnee oder rutschige Strasse mehr Sicherheit bietet. Das isch grad für Schweizer Verhältnisse es grosses Plus. Was die Tucson so speziell macht, isch seine Balance. Er isch entschied sportlich im extremen Sinn, aber er macht Spass z fahre. Er isch entschied es Luxusauto, fühlt sich aber sehr hochwertig an. Er isch entschied es Offroad-Monster, chunnt aber mit schwierige Bedingige guet klar. Genau die Mischung macht ihn so attraktiv. Auch bei de Komfortfeatures zeigt Hyundai Grosszügigiet. Klimaautomatik, Sitz und Lenkradheizig, belüftete Sitze, Ambientbeleuchtig. Je nach Ausstattung isch alles mit a Bord. Das Auto passt sich dem Bedürfnis an und sorgt dafür, dass jede Fahrt angenehm isch, egal ob Sommer oder Winter. Die 2026 Hyundai Tucson isch es Auto, wo zeigt, dass Fortschritt entschied immer laut und extrem muss sie. Er isch intelligent, durchdacht und sehr alltagstauglich. Für Family, Pendler, Paare oder Einzelperson, die Tucson passt sich fast jedem Lebensstil. Er isch zuverlässig, effizient und modern, genau das, was mer heut vo em zeitgemässe SUV erwartet. Zum Schluss chöme mer säge: De neue Hyundai Tucson 2026 isch es rundum stimmigs Gesamtpaket. Er kombiniert modernes Design, fortschrittliche Technik, hohe Sicherheit und angenehm Fahrkomfort i eim Fahrzeug. Auto Review X zeigt heut es SUV, wo nchid beprobiert, gibt es ZC, wo entschied isch, sondern genau das liefert, was er verspricht. Wenn du es Auto suchst, wo die täglich begleitet, dir es Leben einfacher macht und trotzdem stilvoll unterwegs isch, denn isch die 2026 Hyundai Tucson definitiv es Modell, wo ganz vorn mitspielt.